T'es fort en anglais? Prouve-le! La dernière question est quasi impossible. Comment dit-on une racine en anglais? A root. Bien maintenant, comment dit-on un hibou? Et oui, c'est bien un hall. Bien maintenant, comment dit-on un buisson? On le traduira par a bush. On passe à l'avant-dernier. Attention, comment dit-on une cascade? On dira a waterfall. Attention, on passe au dernier, prépare-toi bien. Comment dit-on une luciole? On dira a firefly. Dis-moi ton score en commentaire, on se retrouve pour un nouveau quiz.